Etu toh hoishe koile toh sticky rice, black. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Tings Picham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aru bishi interesting ekta hobole ase. Aji moi after long time kheti te ahina ase. Etu ase, etu kala ase. Etu ke koi sticky rice. Etia black ase. Hoile bi etu hi mitha wala ase de. Ena ase. Moi aji kheti te ahina ase. Etia toh dhan khan sob olai jaise. Harvest kuribole time osor ahi ase. Etia August ase. Etia toh August last nohoile September phale te dhan kati bole ase. Etu para moi dhan olai khan aru kheti khan apni khan ke loi jai kena dikhai dibo. To ahibi, ekelog jai kena kheti visit kuribo. So here we go. Etu toh hoishe koile toh sticky rice, black, kala ase. Etu mitha wala ase de hoile bi. Enika ase. Etu khan sob toh hoishe koile toh sticky rice ase. Bishi bhal ase. Etu bishi kam kam thake. Buka wala toh hoishe koile toh olop chawal nishina thake. Eman sticky nathake. Hoile bi etu wala toh bishi sticky thake aro bishi bhal ase. Etu para etu biscuit khan banai na kha bi bishi bhal ase aro tai nijor hi pakai na kha bi bishi bhal thake. Ena ase. Etu khan ase sticky rice. Ena ase de. Bishi bhal para olai ase. Age te loi jai kena dikhai dibo de aro de. Kitchen koi etu bi kheti toh laga ase. Etu bi pakai na kha bishi bhal ase de. Moi etu ke toh Nagamese para kina koi najane hoile bi moikhan kotha para toh kitchen ena koi. English para tate jani na thakile morom para comments kuri dibi de. Kheti la view tu ena ase. Dhan khan toh sob paki loishe de etu toh. Etu dhan khan toh hoishe koile toh olop joldi laga khan ase. Etu khan toh etia toh paki loishe. Etia kati bole time bi hoi jaise. Hoile bi kunuba la toh aro hua nai. Deri laga khan toh etia aro olop baki ase. Hoile bi etu khan toh sob paki loishe. Aro sabi, dhan bi bishi bhal ase. Wow. Bishi bhal ase etu kheti de. Dhan bishi bhal olai na ase. Bishi bhal ase de dhan toh. Age te loi jai na dikhai dibo. Wow, bishi healthy ase. So healthy. Bishi healthy ase de etu. Oh, flag ekta dikhi ase nai. Moikhan, ami khan kheti kura khan ena dhan ola piche te ena lagai. Etu lagai dishila toh chiria eman khabole naibo. Etu chiria polabo karne laga ase. Ena ase. Ya. Ephale toh hoishe koile toh, yate phale toh olop hua nai, olop green green ase. Olop time buja nai. Ena ase. Oh, jaga aro view khan bi bishi bhal ase. Dhan ola piche te toh bamboo khan bi ena bandi dibo lage. Etu banda toh hoishe koile toh dhan toh nagiribo karne, dhan karne support rakhi dia ase. Kheti kuri ase. Moi aro bishi age phale loi jai na dikhabole ase. Taikhan la kheti ghor ase. Etia toh etu mokai la ghas khan toh muri jaise. Suka hoi jaise. Friends khan, skip nukuri na sabi de. Apni khan ke dikhai dibo na moi kheti te ahina ase. Ami khan bosti manu khan la kheti aro dhan khan jaga khan dikhai dibo hoina apni khan ke dikhai dibo hoina moi ase. Kila hoishe koile toh bishi manu town te thaka khan ase. Etu para town te thaka khan toh kheti sabole mon jai na thakibo, etu para moi apni khan ke dikhabo karne ahi kena ase. Skip nakurina sai lobo de bhal para. Aro age loi jai na dikhai dibo. Etu nai book nishina ase na. Ekbar sabole toh bhoi bi lage na. Etu para biscuit banai na kha bishi bhal ase de. Etu toh hoishe koile toh tinga la patta. Dawai ase de etu dawai. Yate bishi ase de. Kitchen toh. Etu sob ase. Bishi lagai na ase de. Enika ase jaga khan toh. Yate tower te thaka khan toh green green ase aro olop pa nai. Dhan khan toh bhal ase de. Etia moi kheti sai kena birai ase. Kheti dikhai kena na, moi la viewers khan ke dikhai dibo na. Etia moi auto mountain te jai ase. Mountain te jai kena dikhai dibo de. Dhan khan bi sabi hai. Tate bi bishi bhal ase. Tate harvest kuribole osor hoi ase. Pungchi ase. Time pungchi ase. Sunny day ase toh. Etu para dukh pai ase. Sabi. Pungchi bole ase moi etia. Pungchi bole ase. Pungchi bole ase de. Aro ena ase. Olop up, up uthi ase. Hu, hu. Hey. Feeling tired. Dukh pai ase. Sun thaka para na. Hui. Hui. Hey. Tower te pungchi she. Moi etia tower te uthi na dikhai dibo apni khan ke. Tower te uthi na dikhai dibo de. Kheti de. Chi ase etu khan toh. Rushi la sabji. Ena lagai de. Aro kheti ghor opor te bi enika lagai. Pumpkin patta na ki etu toh. Moi etia tower te uthi ase. Wow, views jaga khan toh bishi bhal dikhi ase de. View bishi bhal ase. Aro kheti dhan khan sob bishi bhal para dikhi ase. Moi etia bhal para apni khan ke back side para dikhai dibo de. Poila kenika ase. Moi la viewers hodai sa khan para toh etu jaga dikhi thakibo. Hoile bi poila laga jaga nishina nohoi. Etia toh dhan olai ja para na ekdum change kurina ase. Moi etia back side para bhal para dikhai dibo de. Sabi. Enika ase. Bosti para aha rasta. Dhan khan toh sabi ne. Sob paki loishe. Aro enika ase. Kunuba toh paki na yellow color thaka khan toh sob paki loishe. Aro o phale green green dikhi ase. Etu aro hoa nai aro. Etu khan toh. Etu khan toh aro hoa nai. Aro etu khan toh kala sticky rice ase. Enika ase. Etu yellow dikha khan toh hobole osor hoi jaise. Bishi osor hoise. Etu khan toh na. Ena ase. Moikhan la bosti. Etu Longleng side ase. Aru ena saishe koile toh Urangkong Yaongechem phale ase. Aru ephale Changtongya ja rasta ase. Aru ephale ena saishe koile toh Salolama, Ao khan la bosti, Yaongimti Chang khan, aru Longra, Noksen, etu bi Chang khan ase. Aru moikhan bosti etu la age te Tuensang ja rasta ase. Enika ase. Uhu! Bishi hawa bishi bhal ase. Etu la tower te dina na hawa pani bishi bhal ase. Etu laga jaga aru hawa pani sob toh A to Z uthai kena ase. Organic, organic kheti, organic jaga. Ekdum local, local la jaga khan ase sob toh. Ena ase. Dawai ase de etu, dawai. Moikhan bacha time te koi thakishe. Etu pata toh thuri na thakile Satan bi polai ena koi thakishe. Hosa na misa ase? Moi la viewers khan, apni khan sai ase koile toh kiman jun para etu pata chua time te Satan polai na bhabi thakishe? Moi ke comments te koi di de. Etia ami khan 2025 te hoishe koile toh purana kheti te toh dhan eman bhal nai na koi thakishe. Dhan sob bia hoi jaishe ena na. Hoile bi moi hisab tak te aji ahi kena sa hisab para toh notun kheti, moi etia thaka toh notun kheti ase. Notun kheti te toh dhan toh bishi bhal ase. Purana kheti te dhan nagatile bi notun kheti te toh bhabi ase bishi katibo, bishi bless hobole ase. Kile hoishe koile toh sa para jani jai ase, dhan bishi bhal para olai na ase. Sai lobi, bishi bhal ase. Ami khan kheti te kheti ghor te ena banai de. Etu kheti ghor yate rest kuribole ase. Aro yate toh hoishe koile toh dhan jama kurina mehen kuribo. Mehen kurina sapha kurina aro yate rakhibo. Ena ase. Duita duita banai moikhan. Dhan khan bi alag alag ase. Etu toh bishi green ase. Kunuba toh yellow pakai jaise. Etu khan toh sob green ase. Aro time hua nai. Sabi, dhan bhal hua para kheti ghor bi bon kuri ase. Sai lobi, etu moi nijor la kheti ase. Sticky rice ase etu khan toh. Bishi khushi pai moi. Etu khabole toh moi bishi bhal lage. Bishi bhal para olai na ase. Kheti toh ena ase. So friends khan, after long time, moi la kheti te ahina ase. Moi kheti ghor pungchi loise. Bishi din piche te moi nijor la kheti ghor, kheti ghor te moikhan log toh ena hali toh kheti la log ase. Yate dhan jama kuribo la karne. Niche phale bi bishi manu la kheti ase de. Kheti te ena lage toh moikhan local garlic. Etia moi kheti ghor pungchi loise. Etia kheti ghor pungchi na rest kuri lobo. Olop aram kuri lobo he. Oh. Sambhali ja ase moi. Din te toh moi dusra opor wala kheti te buhi thaki na, farm te kam kuri thaki na. Etia sambhali kheti kinika ase, dhan kinika ase, aro moi la viewers khan ke bi dikhai dibo. Eneka ase. Toh moi kheti pungchi na, etia 3 baji nishina ase. Toh moi olop rest kuribo, rest kurina, joi cholai na, ene aji toh kurai jabole ase. Toh friends khan, kheti dikhi loise hola, bishi deri nohoi na moikhan harvest kuribole ase. Etia harvest kura time te ami khan ke bishi bhal para video banai na dikhi bole ase. To aji la video te eman he hobo. To moi aro bhal bhal video anibole try kuribo. To skip nukuri na sai thakibi aro support kuri thakibi. Bye bye.